Oke guys ya, gue lagi jalan-jalan nih, lagi mau beli sesuatu buat makan nih. Jam 3 malam, muter-muter lagi mau nyari kios terdekat yang suka. Nih sekalian kita mau review ya, galak jam 3 malam Kota Beda Maluku, apakah masih ada aktivitas atau enggak. Terus ya guys ya, saksikan ya, di skip, jangan lupa bacanya, terus pada update atau rekomendasi video gue yang terbaru supaya gue bisa terus buat video baru, bikin video baru lagi buat saya malam-malam lagi. Gue masih singgah dulu di toko Plaza Beda yang masih sementara dibangun dan belum ada isinya. Nah sekarang gue udah nemu kios yang agak sih, terus gue lanjut lagi ke Bali, di taman sampai masjid Kota Beda. Tangannya aja udah bilang udah ada lagi. Dan mau pesen balik ke kos. Oke guys ya, terus jangan lupa tekan tombol loncengnya, subscribe, dan alhamdulillah gue udah sampai yang kasih kawan-kawan. Ini gue udah beli mie instan, alhamdulillah. Oke guys ya, sampai